CAA no sejawi khorang tisanairokni sakao guli khlaimani patimungno sejawi bisi brumni hai khe 8 January salmario Black Day palaikha TSF. Lai thangnai 2019 bisini 8 January salmario Jiraniani Madhobari amchaio CAA no rosawi naharnani sanmungo NESO bai khe kwthalaiwi Assam Agartala lahar kotor kasomani Tripura Students Federation. Phiyaba haste haphangni dagimung bai protest khlainai rwngsrwngnairokni sakao guli khlaikha TSR bahini. Abo bai guli nangkha CAA ni bagwi khorang tisanani phainai khoroktham Tiprasarok. Abo hai kheno TSR jawanrokni yago Dosram kamini kwbangma nokhuk swbai sukrub khlaijakmani logi logi botok khlaijakha kwbangma kamini majra kwrwi tongkosong lukurok. 2019 bisini o salo muitu khlaikha hinkhe tabukbo bwsakni bikhumo bachajago hasteni kwbangma lukurok. Aboni bagwi bisi brumno o salno muitu khlaiwi haste haphangni selengma singsa abo hai samungno sejawi Black Day palaio Tripura Students Federation eba TSF motha. Bisi brum brumni hai khe 2019 bisini 8 January o salno muitu khlaiwi takhlaibo srang salo Black Day palaikha TSF. Khorogo kosom ri khawi khadumani rally khlaimani logi logi Dosrambari Lamprao khadumani panda khlaikha TSF ni rwngsrwngnairok. Khadumani rally himkha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, TSF ni haste tangphang Hamalu Jamatia tei haste achukphangno khobwi TSF ni kubun ojamarok. A salo Madhobari Chowmuhani simi Dosrambari Lampra jora khlaijakha khadumani rally. Tripura Student Federation ni Black Day Observation Agenda, Black Day Observation Program 2019 o 8 January Tripura hasteni TSF tai North East ni student organization rok Kendro Sorkar CAB tubmani pore, er pore CAA khaimani obono chajakya wngwi Citizenship Amendment Bill othoba Citizenship Amendment Act obono chajakya wngwi oro peacefully Tiprasa Student Federation, Son of the Soil Student Federation rok movement khaimani, mo movement ni sakao 2019 o non Congress, non leftist, kwtal kaisa Tripura hasteo sorkar phaimani, tabuk bo sorkarno joto sio. Mo sorkarni 11 mas, 11 month, chhatrorokni andolonno sojjo khailiya, bongni sakao guli khaikha. Guli khaiwi aat jona chini Tiprasa student je cadre rokno injured khlaikha. Bhagyo kaham borok bachi phaikha. Obono protibad khaiwi justice sanwi since 2019 ni simino abo Black Day observe khai tongo. I personally, Jagadish Debbarma, ex TSF Vice President, ang bono strongly oppose khlaio. Tai tabuk ang jeta samung khlai tongmani ani je organization abo bo strongly oppose khlaio. State government no, state government no taratari mo firing khaimani cause phunugwi, karon phunugwi reply ridi hwnmani tabuk bo reply riyakho. Amtwi kheno Tripura hasteo kwbangma bisi romwi chwng nugwi phaikha. Tiprasani sago je kunu government phano wngthung, jebabe, tamo hwnle bono ichha khaino satok pitok khaimani, obono chajakya wngwi tini Black Day observe khai. Chini kha dumani, chini kha kosom ma yapharo. Chwng bisi kolokma omo hai khlaino choba khlai ma thangnai. Choba sara borok banchiwi manya. Je kono jati bini manthaino mana thangkha hwnkhe ekmatro chobano ekmatro chini lama. O lamano chwng kunu dino koroi lab kwrwi. Tabuk sabo tamo satro songothon tikhlai, sabo tamo sa abono naisigwi lab kwrwi. Nwng bwswk jora twi samung khlai man dophani bagwi, abo se challenge. Ang tini TSF khlaio hwnwi, ang tini TTADC ni education department ang EM. Ang phaimani loge loge no pre-primary ni simi, mane KG 1 ni simi Kokborok Roman script bai taklai ni simi chalu khainai, sema ang Kokborok no class 1 ni simi 1633 ta school o ang chalu khai rikha. Ang tamo khlai abo ani samung. Nwng tamo khlai man abo nini samung. Nwng khlai de mankha, buino dus ta khlai di. Tini nwng je oro protibad khlai tongmani, tini je oro nwng khadui phunuk tongmani, obo nini manthai, nwng mannai. Je khaiya bo mai wngnai. Boni bagwi tini mo andolon, a dini andolon, aboni pore je andolon, tini ADC je badrijakmani, o andolon TSF thik no borokno bwskango, kintu aboni pore bo chini bubagra Pradyut Kishore Debbarman boni phan bai taibo o andolonno taibo kwrak khlaikha ebong sara Tripura ni jotto bororok sara Tripura ni prottekti elaka o chwng saithang hangkhai 2020 ni simi chwng chengkhangkhai nini tamnai bono Khowai ni nini pwtwngko Sonkhola ni simi nini Poddobil porjonto bubagra himwi thangmani aboni pore bo oro je misil khlaimani abono chwngbo muitu ma khlainai. Puilano chobani chibai yapharo. Chini TSF dophani bagwi puilani simi tabuk jorabo thwi rwnani bagwi choba khai tongo. Tabukni je chini leader kotor kotorrok borokbo TSF khaino dophani kok sawino tini political wing o bo phai sok phai baio. Tini o jaga baithang tongo chini honorable chairman TTADC, tai chini honorable EM education. Tai o jaga baithang tabuk tong tongo chini honorable MLA Biswajit Koloi. Je dino gothon nango, bo a jorao president. Tabuk chini oro phayung tongo Sunil Debbarma, bo wngkha GS. Pogwi ta thani takhuk tai bukhukrok. Hukumu mukumu ha tongkha se nini sinimung tongo. Haiya khe nini sinimung kwrwi. Aboni bagwino tini TSF obo hai khe choba ma khaio. Tini TSF sudu pori tongnai aborok simiya. TSF wngkha joto Tipra hani hasteni Tiprasa dopharok. Jotono TSF tamoni bagwi hinkhai TSF kaisa bo bumung simiya, bo kaisa bini laibuma o ha sakao Tripura hao laibuma swinai wngkha TSF. Aboni bagwi tini belai khe hambai tei kha duma norok bai yapharo. Tamoni bagwi hinkhai ang agibo sao, tabukbo sana muchungo. Dopharok je hani bagwi, mukumuni bagwi, identity ni bagwi thwi thopsa ha saka kwlai kha hwnkhe, hajarta teibo obo hai khe activist teibo dophano hamjaknai achainai. Aboni bagwi chwngno phan gwnang, silai gwnang phano chwngno chini o chobano kebo kasui manglak. Aboni yagulo Dasarambari Lamprao khlaijakha kaisa khadumani panda, manjakha ADC ni EM Rabindra Debbarma, TSF ni kwcham haste adong Jomo Debbarma, Advocate Anthony Debbarma, Sunil Debbarma no khobwi kubun ujamarok. CAA chwngno gosi glak. CAA office ma khainai. TSF to 2020 ni simino chwng Black Day hwnwi o salno ma khaigwi palaigwi tongo. Nirok chwng jotono sigo, Tripura hasteni lukurok tei North Eastern state no omo sijago. Chini movement, Citizenship Amendment Bill no chwng protest khaigwi movement khaimani. Tini hai salo no 2019 no chwng state wide strike dakhoka NESO bai ringjagwi. TSF very strongly chwng aphuru movement khai tongmani and very peacefully without violence. Hai phano state government, Tripura government borok chini supporter ni saka o borok even without warning open fire khairokha. Aro chini six supporters borok injure wngkha. Aswk bai similiya, jephuru borokno tilang thang tong ambulance no bo attack khaikha. Nirok nai naikha khe history o chwng even in world wars ambulance no borok attack khaiya. And guli koka swkang warning rok jephuru phano saka o guli. But on that very day state government aswk ta hwnai brutally borok student ni saka o omthai khe je guli swlai kongmani TSF amono strongly condemn khaio and chwng omono poglak, TSF to pokya. Hai phano chwng lukuno bo appeal khainai nirok bo ta pokdi. O salrokno chwng pok kha hwnkhe chini bagwi a je struggle khaimani rok amo ereng wngnai. Chwng nugwi mano buini dophani borok rok Khowai district o specially borok bwtharjak kha hwnkhe borok lama go je bwtharma jaga o no borok stone kairo. Chwng khe kwlaisa kutung kotong phuru simi muitu mano. Hai phano TSF amono pokya. Chwng public no appeal khainai nirok bo ta pokdi. Tini oro chwng Dosramo palai tongo. Hai phano bwskangni salo history o swijak thung je omo Tripura haste gwnangwino palaijak thung hwnwi chwng TSF ni wngwi chwng appeal khaimani wngwi. Tini bai 6 bosor wngkha, o Madhab Kabi o chwng guli firing khaimani. Aphuru ang TSF ni finance secretary tongo. Tamni bagwi firing khaijak hwnkhe chwng 8 January o chwng NESO bai dagijakmung je Tripura, all Tripura strike khaidi hwnwi. Abo chwng khaimani no phungni simi chwng chaya nungya karwi khailaimani no. Thik ekta somoyo chwngno guli firing khaikha chini o Tripura ni State Rifle song. Aboni bagwi tini chwng 6 bosor teisa phainai 8 January khe chwng muitu khainai. 2025 teisa palaimung khainai, tabuk chwng rally khainai. Obo hai tini palaijak tongo tabuk Dosram Chomoni o kubuni thai rogo bo da palaijak tongo, obo hai khe belek. Au, abo chwng kubuni thani, kubuni jaga chwng palailiya, taklai bisi o. Chwng o bebak chwng gathering kha, Sodor no, South Longtrai Valley, Gondasara, Sodor, South Zone, Town Committee, tai o Khumulwng unit rok tini chwng gathering kha, tei chwng rally wngnai. Ani khulumani ang muitu mano, tabok chini Montrilal Kaipeng, bo o hani bagwi choba khlai tini o bini thwi rwlangkha. Bini nok nukhungni bagwi ang surio. Kaitor borokno chubathung. Bini o sacrifice khlaimani chwng abo pok manya. Taibo tini muitu khlaio, chini TSF no songchai kwlangnai chini Sir Sukumoy Debbarma, bo martyr, bo khoroksa, omoni founder, bo kogwi butharjakha. Tini borokni hamari nawi, bongni blessing bai, bongni twidulma bai, chwng saimano Tripura hani je laibuma bahai khe swlaijagwi phaikha. Salsa chini kok kwmai thangmani, thangtwi thangtwi lamao thang tongphuru. Borokno o far sightedness ni bagwi, nuhurmung, naharmung kuchukni bagwi, tini o songothon khulugwi chini kokno mwthangwi teisa revive khlai twi phaikha. Chini kan borok, ri borok no swnamwi twi phaikha borok. Tini o Black Day o phano chwng muitu ma khlainai borokno. Je laibuma o chwng saimano Tripura ha o bahai khe TSF chini culture, identity, chini sinimung no protection khlaina bagwi bachaui chwng tini oro no chini TSF ni symbol no tamno lion, singho, singho wngkha bo bolongni raja. Abono protect khlaina bagwi no TSF singho hai khe bachaui protect khlainai tini twi phaikha. Tini chwng chini kok sai tongo, chini kan borok kanwi ri twinai tonglaio. Tini chwng pok manya. Amo hai kheno TSF chwng saimano tini tamni bagwi Black Day palai. O bolongni raja hai khe bachaui no, o symbol no twi no, 2019 o chwng sahos kariui chwng saimano. Aphuru leader tabuk tongo oro present. Chini borom gwnang Biswajit Koloi president, borom gwnang Sunil Debbarma, borom gwnang Anthony Debbarma, Sir Jagadish, chini Sir Rabindra Yacheng, chini Sir Rabindra Song. Borok jotono boni leadership o chwng nukha je borok bai khe leadership rwinai o hano protect khai twi phainamani. Amo hai kheno TSF ni o je symbol tongma hai, hano rokha khlaina bagwi, protection rwna bagwi chwng saimano. TSF bachakha. O symbol, o singhoni character no twi no. Chwng nugo oro TSF ni taibo je Aitorma, bo wngkha guider, lama phunuk tlangnai. A lama phunuk tlangna bagwino bo tam khaikha chwng nukha, TSF amo haikhe lama sowinai, protect khlaina bagwi bachawinai chwng andolon khlaimani. Khajang takhuk bukhurok, tini obono sana muchungo. O salo, sal kosom salo, chwng palai thini o tini, chwng chini khao swmai ma tangnai. Tini o sana muchungo Government of Tripura. Chwng tini o Black Day no simi palaiya. O Black Day palaimani salo. Chwng o Black Day palai thini o. Chini omo bo tongnai chwng suru muitu khlai maya. Kintu obo se sana naio je o Black Day palai thini o bo chwng muitu ma narwknai. Omo suru Black Day ya. Kintu obono message sanai je chwng chini rights no protect khlainani, chini fundamental rights no protect khlainani chwng kiriya kebono. 2019 bisini o patimungo majra kwrwi protest khlainairokni sakao guli khlainairokno tabukbo naharjakya kho mungsa kwrak saktharmung. Abo hai kheno hachra haphangni bwkhaktwi guli khlaijaknairokno rwjakliya mungsa compensation. Patimungno twiwi belaino kha dolaijak TSF no khobwi hasteni joto lukurok. Aboni bagwi swrang salni Black Day pandani bisingtwi kwrak khorang tisakha TSF ni rwngsrwngnairok. Jiraniani simi Probirni kokthum chini khorang.